Yebracho ngabush ngona ningenile brabo. Phapha kuthi nale ngcwaba ka timer wami phambili Brian. Like ndiyalibona naliya. Yabo Brian lamjita ifight eqipha beka phansi. God unoxo kanjani? Lapha bhanqekile forntoni sensitsho fonini ubhorom olisa fika ukuqhusa gemfene ehleli phezu kwebed yakho ethi like what the fuck like uqhawuke uyikaka nje ubuye emjayiveni like ba nina ni happy noyithu yabo thina sanijaja akade usemochayiwe kanjani sure sima ngayithi imali ngempundu sika sethu yemma and upholile hayi bra pholile lomjita Brian pholile jo like and I think I know very soon ne unplug yacho mama I want unplug because bangenda plug abakubi sis ka wabantu abaninzi ayikho dana since when indoni lawe not exam not exam as go weak they don't play they will fuck you up serious oh chigele zamala chigele zamala oh chigele zamala chigele oh chigele zamala oh chigele zamala wow 10 dizenze wena ka sana kwentenza goya ngokwa it's okay no awazi yenza ngalo record it's zama so sense emgidino akhwale mzi athani weekend qhabo wakho 25 eh weekend qhabo wakho jo 25 frames so thina soyithu namhlanje sithetha ngantoni shamama what we gonna talk about man we're gonna talk about our to-do list before you go down bro before we die what do I want no before not before you die but since much like nje in general only fans my lens ne never got up because no shit record so what's only fans like can I say before you the slow guys on the internet only fans chomam yebo wenza imali hak internet so utshaqayeza weba 14 nudes okanye yenza sex tapes okanye thini yebo yenza manje noba i2 million yabo phak only fans 1 million ndivale kwa account so you wish yakho le bawela lawe so ke ngokwena uzobusenza nomphak la kaka ndimo lo wenza zawe ndim lo naked pen ndim lo wenza sex days fana yabona le fumana nje 2 million phuma ecaleni no baby kwenza mcacisana la baby nje 2 million so sayitya sonke most sayitya sonke la mali kaloko hayibo it's fine but besides lona le ngayiphen like because le ideftar ngiyandithanda buzisa mna umjita mna John like umuntu wami but no, it's fine okay it has nothing to do with wena I understand ngeyakho choma yeah no listen Chibana it has nothing to do with my boyfriend or what's on it yabo ha kumna kubawela kum yabo I understand lo wenja nama andiyilu nalondo le and then thini like okay masiti wildest is ox nje man because le is serious date kana kubonga azotithetha ngemali like uzathi una island yam yazi ndabawela indaweni ithiwe ngam ngile bawela nyanyana no mhlambi kuthiwe Milani Island or Milani something like you may bekhona man like there must be something like imagine yaphi niphi silapha man eMilani Island uchuba sikubukela iflight uze apha nawe or what like crazy but in China there's no way yabo
Sengichaza la way but ke ukendakwazi athanda utshintsha sozonifake free ngelani yale just nje fonza phambana phambe phakathi kwenu la bekubo bekaka. It's gonna be money. Like guys, everything I'm doing was for the money. I love money. Yo. But ke ngaphandle kalo sensitsho ngaphandle kwalondo le cousin enye nje like sensitsho ngathi ezibu is another thing. Kaloku i-to-do list yakho fonini wonke umuntu fonini bawuliba successful nami bawuliba nemoto zami ezi-54 million benabantwana abayi-400 ndondoni ezowe ingxaki nifuna uba successful la ndlela uba shows awufunda yabo andithethi ngafunda kaloku sensitsho abanye abantu ngiyaphombana ne-skydiving andisoze nenza bobo yami why hayi niphamelanga wenzela ngigqibuye ungaphefumli ufe unye cinga week hayi umuntu ucinga ngokwa-capabilities zakhe asoze nendikho kaloku le nonsithi zam ezinye kaloku yo mntani ndibawelayo yo mna la way maphupha amatshayiwe natsho no like into ezicool ke ezikham bawela i-boat cruise la way Nawe biqala eDurban. Mhlawumbe siqala eDurban nge1st kaDisemba until i8 but iyahamba iyojika koma Mozambique yebo but niyapata apha eBhawutini la way. Oh yes positive we yonke le nobo ithethe khandiyive ndiqala ukuva ngokusithi yapata eMozambique. Wash fike nina Mozambique but so to boat cruise my call it boat cruise yabo from usuka phindondoni like suka Durban zithi Durban zithi how kundondoni zojika kuba Mozambique yabo nesidibanisa namanzi wrong gqit suzicinga ezoyifoni man zaphumela la but khajo wena phansi ufanga ngedarha bulawa into baragowi apazufa nyalo bro. Okay. Kaloso mayanga boss akhula phesha first. So zenzeka nje kumani man. And first time ngalo kuya phake. Sure. Siyophola otherwise namashita phaya. Okay. Sisuke from Hangi. From Hangi so to human stop. Okay. Okay lelana nezantwana sibabanintsi la. Kanomzamo payment stop. No 4 rand. 4 rand. Kona 4 rand better than 4 rand. Ithabe nikwanomzamo kaloko. Kunomzamo ka? Ibani ilokish. It's like islovo and then bekunokuthula. That's the thing yabo kukho islovo. Joni ngenzela umzekelo kukho Motherwell. No 4 rand kaloko. No shh. Kukho Motherwell Coke. Andiyazi yonke enye ikaka seMotherwell but amazi uCoke upse10. Sure. Yeah, sure. Ila way kaloko. That's the thing into la way. No 4 rand upha kanomzamo. Ufone zakhipha ngalonyaka jo. Akakho wesabeka phansi namashita. Benqela ke. Brian upholeka kamnandi. Fethu kukho igame sasidlala yabo hlala nomshito nesangwana I don't know why. Ndani sangwana? Like la minqwazi la Okay, leyo onye moto amkhulu. Yeah. Nomshito nge31st unxebele way. Sangwana. So kubekho lo week sathi sangwana. Ayile way yotshona apha emandleni. So angena umngane yabo so kubekho la hayi so shiyeza kaka yabo hey Brian that's so la yabo lo mina phansi ubhoda Brian like hlam phokazana indazi ekudala ngokojo bra like dasibami sangwane yabo ukhola nononi balapha ngaphansi I don't know into la way but la manzi yaspina pha ngaphansi la way spina manzi. Hey, but in the waves it just so funny and njengoba zithi so kukho amanzi amaflow ana nitro like serious current avetanialo we guys like serious elwandle like okay la abuya iphi next yeah ngaphansi kaloku la we barohle batsho ngalo mzeni uthathi yathi kaloku aspina dog like serious ucima inoni utsala abantu phana nithi ngoma mlambo Ini chayiwe nina. Kochayi. Kudla kwathi. Kochayi, awufundile. Kudla kwathi nje, thona betsala ngabantu bakoma kwabo or something. Those things man. Kaloku ngalamanza la weyi. Abana bazothi gqila we efonini. Ngathini ubona isinyanya sakho? Kala mhlambi ngabo bathi. I like brown ngathini lo kaka bra. Ye bra cho ngabush ngona ningenile bra yabo. Phapha kuthi.
Nale ngcwaba ka timer wam phambili Brian like ndiyalibona naliya yabo Brian lamchita ifight eqipha beka phansi god unoxoka njani ubhanqekile for ntoni See mamsi uprefer shalando wena ukhubani to omajola like ndiyakwazi uthi njani better athi gqiyesa silwanyana njani so better wona uthi gqi eroom nakhe yangena igqinyoka ihleli pha phezu kwebed dayishiya inye phala kaka fanele uzashiyela ntoni njani uzashiyela ntoni phayeni I understand guys umlanga tathayi nobra ubani yena mandithi ngubunga ujola masibunga ujola ke ngoku uzekuba uzekuwe uzothinga tense iqela we athi qinja Qimete tukutuku futhuzi nje ndetizi elena jike ke hafoni njani fanini unongenyoka apha Bram ngaphesela wardrobe awuzoyibona xa ingena uzayibona ifulele wena phela uyibona ecam kwakho phambeni ngaqhathana kule wini lento lika stone shed make uyo ncapha let's ngenyawo mna ingeni into apha pero beleke ndoni intoni kwenu nje ndakabani ingathi ngomnye ngena inyosi apha endlini apha roomini ngena inyosi ezithu ndise kitchen nzikutya yo baby ngena inyosi apha roomini and zithe kuba Why is he late? Did kanqaqise zizenjani ibhaba ezinyosi ziyafika ziyangena ziza kum like asizokuluma funny you never know bra you never know yilento ke wona ndicinga ke ngoku nami ke ngoku mna pha lo mchita engoku jomos khona zawezi oxmos nshaqe yabo ile bra hlambi qomba man this time andivele nansi lentwani lapha ecam kwami yabo mandoyikroba awanga zolifeza lamjita lamini aphumela flat set gone flat set awuzophuma uyephi goduke cace aycace bacela straight nabantu betha abancambi ulaleni ngoku budas ndiyapho mna awubuyeli abuya njani fondini okay jo masithi ungumfene ke ngoku okay umajola ne understanding uzothi hlamba sonyoka utilili sometimes sensitsho kaloku kaloku hlamba ezinye izinto yabo hlamba umajola bakhulu abanye hlamba light nje baphuli iqalama sama eLondon snake nondoni ezazotya impuku yabo sensitsho fonini ubhorom olisa fika ukuqhusa gemfene ehleli phezu kwebed yakho ethi like what the fuck like uqhawuke uyikaka nje ubuye emjayiveni like ikhona la usithi so isibane mosebo wathi sengiyazi bed yami ba lale leli phezu koboya ke ngoku lost incamncamba okay uzithi uthi phone nomile likaka sinyanya sakho sathi baleka shisanyelo bobos lokaka mna basebobosini unoxoka soze ifelo mna Barazo chanje anandaba lomba mna ngiqomba nithi izobala becamba xa ugqoba uphuma uvala umnyango iyaphuma nayo izayo becamba ngakho but ayiphuma emnyango koyeni la guys gayithilo andicika njalo uthi xa ugqoba like ulahla umachise bobuya gayithilo we bra xa ugqoba ulahla umachise wathi ifunga ujola ke ngoku kaloku ujola ngilosikali yayibona ka bota skono kanye but mamele nanzi uziyalayita wena ubuyachisa yabo uchisa flat masichisa room yakho flat yakho xa ugqiba lahla umachise ugalele parafini yonke la shit uyachisa nanzi apha ecam kwakho phandle kule ndawo ume kuyo nanzi apha ecam kwakho umchita uzethi enezoringa yabona ngitshitshala nje sayifanjani bra sayifanjani falini hayi guys ezinye ikaka ukhetha bese silwanyane okanye abuye nguye hayi khona normal kuzozoyithunqa mncam yabo but yabona we ngaske ndiyele ukwami yabo ngomba ayabona namhlanje ngicela guys dikuni to that point yabona hatsho ngobokoboko ngoku yabo just nje amna awuson ndicela ubuze makulento yezinyanya bra kajonga kusela kaka ama guys kanijola lezinye webet ekseni bra ekseni
bandi ka utswa sengcongcongo ushushu qobetsek zulisa nojonga phaya efront okanye lono lebhe engalali ke light isibani qiqina lekaka nale kaka esimidlini kujongile engutata phezulu ulindeleke kuwe now you're yini ngokumuntu mfowethu afethu kudala kwathethwa ngezilo zalapha endlini yabo izilo zalapha endlini kwathini ngale mini ox zange wayilinde wade wancama nalo leyo dawo ujola wathini ngale mini bra qile kaka anaconda ingaka le way nonhloko umuntu efana nawe lekaka yaba sayithini ezinyoka sinehloko zabantu no banyoka man I understand like also iba khona lanto ne khona ngento ayikhatha lapha endlini bomntanami ikwagomos kwathiwa lana xa igqiba umani phako 1 usandothetha no action yonke lana kothiwa ngutamkhulu wami okay like ubuyi like he came back yabo in the form like yonke into lamntana man nendlela ahlala ngayo esitulweni nendlela athetha ngayo nendlela banomsindo ngazi ngutamkhulu wami like nami ngithenga ngathi ndibuyibelieve nje umanisi ba xa nomsindo athi kumakhulu wami ba umfazi wami wena kuze ithatha bland nje ithatha khona enye ifuza ikaka ke pha endlini lawo nayo ifuza utamngu xa ichayiwe amasimba lawo la kaka xa mhlambi yathetha kayihuzihle nesalisi lawo nalanto lawo nayo jo fuza amasimba xa ithetha utamkhulu amafuna ubuya ngalo umuntu amthandayo which is mina ke hayi ngithandela kathi yaphumela yaphumela so ithe ufuna buyele emphemntane nami like iyenzeka lawe yenzeka lawe like ifana kaloku lawe ba nalakaka ba ukuthi ufuza utata yakhe ngenononga ifuza unononi so for sure bona xa bebona lamshi mhlambi nyani lena uyithetha izenzo zakhe nento bemcingisa yena mhlambi nelooks zakhe phambene nyani la nwana otherwise ngifuna uyithethi awungakhipha mntana no hayi phambene like anothuka bazi ingqondo zomuntu omdala eze alamjita wrong it's yes man it's a boring episode of SpongeBob I'm not feeling it why is set to crying kumul me up why is set to crying coach was singing wachoklena ndakuhlaba emqolo ngemene uphuma igazi ufa what the fuck yava umnana lowo efani ngikhobanana ba threatenishayo bra brand khwele taxini ngonyunyaka yabo lo mntana ke ubonisa umama wakhe caba uthetha uthetha nabani yabo so ke ngoku kuthiwe hayi lencoko ba okay umeeting ngoku naveru untondoni sisters yogqabhuka umntana njani umithe uxakene nam phinda umithe mizuzu into ezithethwa ngabantwana guys sis kafuwe watsho nondondo uyibuza nguwesma bani ngabani omunye umntana ngathini saze nimfuni wathi uzamthina mcinezela okanye uzomqaphuza there's no need nena wathi uzomqaphuza intloko na kanye uzamcinezela but something along those lines and destroy all of you hayi awungakule no khange niphendule wena ezakho i-wish for nini wish zami to do list yeah bongo banothi nje caba njani bawuli list yami yabole to do list yakho bawule yami list a naughty list okay just nje bawula yona yabo to do list just define kaloku naughty list because naughty list Jason Sban be relevant man I feel like ngibambekile
So nibawulba. Chillax the So man. boma threesome. What the f? Boma group orgy. Yeah, what is that name, man? Boma orgy so. Boma drinking games. Yeah. Hey, what that time? You, namayo la life, okay? Bruh, I need low ngoku mfethu. Some know why you judge OnlyFans wam. Anikujaji cho mam, cha sensitsho mna. Ndijonge. Kaloku khoza ndlela. Kaloku fana inyongo nijonge indlela eziyi-2 otherwise. Hayibo. Wena ujonga le positivity yakho yabo. And yaphumela nama ndiyilwe because zoza ne2 million job. Sure. Yes. Ndizoyitya no baby. It's fine ngaloo xa utya no baby. WhatsApp group. Say what's up. Skudlala imiqolo otherwise. Private session. Yazazela. Yabo? So sabe song, but since it's like my papa wam bra, like kumeme yam. Yes, abishutwa nguye nje. What do you mean? I know. Aibo. Unanthetha ngam guys. Uyamanda baby? OnlyFans. OnlyFans lala. Zaba ndiyenza ngone mask. Zaba zizakakaza ngebe mask. Qhwabe. So nizaqhwabana. Bomos kune tripod. Yeah, ndibukela indutsu kaSim. Sas. Uzabonga yazi banguye kalo. Jani fanele. Kubani uzofutilize? Tripod. Nabango kucho. So andizoyazi kalonde understand. So andizoyazi banguwe njani? Awuzazi bangusima. Njani? Kalo ndalanda nanzothi banandi pick up a random guy from Tinder or something. Namalo mntu. Njani? Okay, yakho le yazazela. Kambe muzikizek. Khona zawebuza. Uyazazela ngesayi. Mlenze wale kaka. Ay jive le wale kaka thabeni. Uba. Kalo basawatsho kaloku ba hey man. Hey, yazibona wena. Sibalona haya soze inphanyo le kaka. Room. So ngeyiphephethe ngoba usimo mbone OnlyFans okanye senze don't babe kanenga. Porn. Yeah. Sibe phako because a site man se porn. Guys, guys mna yabona as long bani nani happy noyitho. As long bani happy nizobe nivumelene ngalondo ewe thina sizawujaja phakakade thina solo yazi khona enye into endifuna uthetha kule nto ndithethayo kule nto sithethayo futhi uzabo ba nina ni happy noyithu yabo thina sanijaja kakade usimochayiwe kanjani sure sima ngayityi imali ngempundu zikasethu yemma and upholile hayi bra pholile lo mjita bra yam pholile jo like ifethu abantu fethu bayakubukela phaka kade anyway yeah yabo thina sakujaja unye thina fanele sinengxaki zethu thina fanele ezingapha komlingo yabo some escape akuzo yabo so mna ngijonga ephambene wajuice anyway banke natsala omnye nayo nengxaki zakhe masandithi so nayo yaphuncukana nazo so siyadibana thina senza wena i-talk of the town yabo wena udizi ube dizi ke ngoku ile ngxaki sizanayo ba okay banjongile wara fanele bekusenda funeka bekusenda fanele sena le mali chama sayitya inye thina regardless hayi chinyam regardless asifika go into thile short masambeni man seku cruise fanele ayichinyam exactly Abraham ayichinyam unoxoka hano munothi ngoku fanele jikele pha kwenzeke uze naye ayichinyam ubeke wewe chinyam benteke mina ke bo kulonyaka bakulonyaka sikhala kulonyaka sikhala ngesifuba mziya bo like chill na komibhudi yabo ingcuma naye xalele bakulonyaka sikhala ngesifuba bafuneke kubekho room engavulwayo uzaba khona room engavulwayo uzanenye Funekile hayibo guys kunini sajimika neziqarasi nendondo nabo funeka sisike nisushi ngafaka knife nato it's about time bayaphumela khayiza kaka like jora wise yabona mina ngaske mthela ngalonto edinga assume joke bekurume ngavulwayo mzi xa kurume ngavulwayo mzi ngisube kuthini I understand yabona ke ngoku umna I so wish shaqe one sure same thing and I think yanuka very soon ne unplug cho mama I want unplug because bangenda plug abakubi sis ka wabantu abaninzi ayikho dana since why indoni lawe not ezam
Not as go weak. They don't play. They'll fuck you up serious. Khona bendisivile. So benke nathatha ngevampire sis. Sorry. Ivela up vampire. Usehlala next. Khazibuze. Usehlala next. Izenjani? And ithatha future. Sis. Baso. Also uzokhumbula pha. No, can't thethe lo. Ndakuva nami. Khabe senqenisisa kule room. Basenza icho mina yabona zakho bana zikhohlakele yabo. Azikhohlakelanga. They just simple thing. Khona enye bendivile phofu yabo. Lapha. Akibusini swaga yona. Ayifuna zawesideftar ba ifune mhlambi. Yazi namahoba esebenza. Kanjani? Amanjani? Eka nizijonge izinto zinamahoba. Zirong ezakaka. And it's understand ezinye izinto here. I promise you. Aboys away. They fly. Collecting information. Like serious amahoba isetyenziswa kudala. If uyayikhumbula lonto lena ku film. Ayisetyenziswa amahoba ekudala. Notice cover. No. Okay. White doves chomam. Okay. Yabo. White. Wezibotshelelwa apha phone sifakwe leta apha. Yabo? Sifakwe leta apha siphephezele zakaka. Mano Romeo and Juliet abo. Aniyalo we put us. Senziwa during iwar. Exactly. Mhlambi yakho no network for ucofeza ndodondondoni. You see? Mhlambi ihobe apha ebhale. You see? Yabona ishaqa hamba ke ngo. Ibhabhe yokulondawo. Ihamba iyakwazi ubhabha isuka apha yothi emagxaki ishe straight ledladla flat set yazazela yabonga inshaqa hambayo ngo wrong to that point ba uthatha information zibhabhe zakaka zibuye neinformation bangayigxotha apha eminyango ayibhabhi bangathi cha but ke ngoqhaya what I don't understand yabo kuyo yonke le way abantu benza le way bathanda ba week you dude fika indli yawa le akuxoxoxoxa kamdaka like why ungakhe uzisele ifortune like guys aningazenza ibillionaire mna no akwazi kaloko wena yabo so inshaqa yakhe kuthi benchilo I understand wena fine kaloko apha unangu baby billionaire sikimali baby no kaloko zikhona ezentsha kuthiwa yabona apha endlini sure awukwazi uhoya apha ngekho sendlini kalophe mje usalana nosalana thing is connection yanqonqozelana lo hayi ngena umqonqozi ngenapha ipha inshaqa kaloko nine connection hayi bubaya abo you guys understand eza way adlala ibhuta okay fine senqonqozelana bethu mama yakhe ewe bebillionaire engaqhelwayo otherwise fet kayenze lo yamazi umnenhliziyo enhle gqithi yebo yamazi umle wena fika sensithi mama kaza apha nje nansika ina mama kathi mama just alekwazi kwenza wena masifuna no bawubeke picture mama and second or third cousin okanye nyindo I don't mama sekwenza lo usubhuti busy camera sekwenza cousin yakho sabethe hayi bathenza kwenza cousin yakho cousin yakho udiltano kwalondo ba uzabangike papa kaloku uzamnika idombolo yena utsho and ubona sephakubulo boba life for sure ngathi yabo vele nimthi ba vela flourish ka ngasigaba achoose ngasigaba okapalo ngasigaba asayela la ngaba ngahlala kuye nayo le mali eqonda uthini usigaba ku uza yeah embazomyuca lo mntana mhlawumbe okay even phaya nayo otherwise yaphumela uthi angayibamela la uyathi basigabhe it's fine kaloku mna nandaba mna nikhona nina that's the thing samunca le mali kaloku le mali fonini la ishare le yawo inikena nithi sure okay share le afo nganikeza ngebillion ngenayo yayimuncu lo we kaloku isemntwinozo uzophinda athi so uzabhoda ke kamtreg uzabhoda nazi le bese mase uthi ushekele 3 days ngathi bandishekele 3 days anxila uzokwenza nto 3 days ungathini 3 days I like guys serious 3 days like ushekele 3 days ufe ungaza nto
and ufresh kaka Have ubumnandi unxile qha. jonga Brian ufresh kaka akho nto like utroko kanye But nansi like ulambile awulambanga uzoba sayenza ntoni 3 days uzoba sayenza ntoni 3 days buza no onwaba jo mama eba Sex and drugs, Joe. njani oh my god sex and drugs Anything in the science I got today. wena ungathini bra exactly in another period Only 2 days. awuthona by 3 Like, months jo mama 3 days abutshwala days. straight to make sure mama botile after yo khona botile bana bazoyohlala Se- ecaweni bathandazo phambene hayi ngane abambene Sophia sweleka bra either way nobuya thandaza Never know. guys joga I can't tell kaka Baby gaga. Coisa sacata up. oh le gatak no magdiana AB. okay AB go. laman wena msiyeke lo way man ndisirazi khona esinisiweyo ayifuna za waste the time eza kukho kaloku eza kuthiwa zithwala kaka khona zifuna ugalela ubisi bisi bra fresh milk from the store wena your only duty wena kuthenga ubisi from the store fresh Usifaka. Usazelanga ezi. awuphila mina ngiyazana namazulu angithi ngizalwe lapha yana Usazelanga. phela mina ngiumzulu Ndinefie Joe. dora unyele usabani Ndinefie. ngefeyana dora unyele hayi no lalela dora nya lalela bra Ndiyoyika Joe. no inkinga ukuthi ne I choose no like yaman live le way dora unyele way asaze mna nditore umntu yeah unless na ngadora mna kanti ngenza imali La unless let me no listen babe Why you go unless? listen let's say ke ngoma ndiyadora nyani songs nomele lo manje bakuthiwa ngo ndingadora nyani dora mna bekho billionaire somewhere somehow imali bayimali khona ingadora kubanzothi ndidora umntu for andithande hayi Ibillion ngombomi bam. not ngemali yakho le nto yakhe oh baby yabo bandikhale sizwe bayini kanti ngasokola kaka ndekoza utora nsobaweli no ncamjo mfundisa unyele ngifundisa utora dora uthini uthetha ngandondana uthini kanti uthini mziyanda guys Ufundisa omnye. ufundiswa ndondana thini lo mntu uthini mziyanda kanti dizinikela kuwe ndikhumbulilanga wemama ndikhumbulilanga. We'll go down this road till it turns from color to black and white. But do you not think so far ahead? 'Cause I've been thinking about forever.